Goedemiddag, goedemorgen, goedenavond. Odi, odi, odi. Mi e bari odi gi ala lespeki nanga grani gi ala sma san e tyun tapu tide na a program A Konfo na wi sani. Èn mi wani bari un alamala wan bigi odi. Èn mi e bari odi gi misrefi, ini a nen fu a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Mensen, mi nen na Gino Vient. Èn tide na a program A Konfo na wi sani, èn mi e bari un alamala wan bigi odi pe un de, abra watra, Sranan, Europa, US, pe un de, mi e bari un alamala wan switi, switi bakana tide tapu a sonde of a neti pe un de. Èn mi wani fersteri ala sma san ben abi friyari ini den dei san pasa anga tide, un podo, mi e fersteri unu anga den bigi bigi dei san o pasa. Èn den sikiwan san de na at'oso, san de na oso, mi e wensi un alamala beterschap èn kon esi esi baka na mindri un lobiwan, mensen. Den sma san ben abi sari, sama lobiwan san pasa, go na sama di kondre, mi e kondoleri un alamala èn ik wens u alamala veel sterkte toe, mensen. Èn mi fu dya uit, pardon, mi wani bari ala Paraman odi, Koroman, Nickerieman, Saramakaman, tapusei sma, Berlijn, alamala, ala presi san mi no kari, mi e bari un alamala wan bigi bigi odi, mensen. Èn tide a program o houden in obiaman anga en sabi. Verleden week un ben taki abra, mi no, a no kan kon, a no, dan mi de, mi no sabi san mi ben taki verleden week moro, ma mensen, a ben go over ini wan sabi yusrefi anga tra sani. Ma tide wi o taki abra obiaman. Èn mensen, bifo mi go doro, mi o taigi wan sani tide tu taki, un ferstan wan sani, hè? Na konfo sani, un musu leki libisama, un musu abi pasensi. Bika efu yu no abi pasensi anga konfo, nanga yusrefi, dan yu abi wan bigi problema nanga yusrefi, bika saide, konfo na wan sani san no de nanga hesi hesi anga kaw. Konfo de nanga pasensi. So, iniwan sani de nanga pasensi. A no trobi san yu e go du, so konfo wroko yu e go du, pasensi yu mus abi, bika konfo abi pasensi. A no trobi efu a wan kiri foru, efu wan tyiman de ini a famiri, efu wat, of yu mus treka of wat, of yu poti den konfo na fasi of wat, pasensi, mensen. Ibriwan sani abi en yuru, èn abi en ten, abi en dei, a yuru, ten anga dei. A no taki te yu wani, yu o du wan sani, of te yu denki taki sowan ten of sowan sani musu pasa, a sa o pasa, mensen, helemaal niet. Èn e go so. Èn daarom mi wani bari den ala brada nanga sisa san tyun tide èn san arki, un kan arki mi radiostation tu na www.wintipokuradiostream321.com. A man de beluisteren tapu ini website, eenmaal 24 uur a de te beluisteren. Èn a streamen di e kon in, e kon live tu na unu, efu un de tapu a radiostation. Èn mi wani bari ala sma odi odi tapu Facebook tu. Odi odi, èn grantangi. Fu bless. Èn mi wani taigi un alamala tu san e hori unsrefi, èn e taigi unsrefi ini na konfo sani, ini a konfo. Omdati konfo na wi, a no wan sani un go teki, a no wan sani san go meki, na fu unu èn na fu wi alamala. Èn iniwan manengre, iniwan umasma, san abi konfo, san konfo e bari yu koko èn mi no taki iniwan, ala sma abi konfo, ala sma e libi ini a geestelijke wereld. No wan sma no kan taigi yu den no libi ini a geestelijke wereld. Mensen. Leki fa mi taki tide mi o taki abra obiaman nanga den sabi. Ma bifo, mi ben kruderi wan tori nanga wan brada fu mi, brada Steven, na Holland, Staatszaken, omdat zij de, mi ben miti nanga en wan ten, èn mi si a sani te e psa furu, maar mi yere wan sani abra en, èn a brada disi dwing. Èn dan mi aksi en, no, mi no aksi en te mi go aksi na bigiman fu mi, na obia fu mi. Èn dan mi go aksi a brada disi Steven, Schakelzone na Holland. Èn a sem antwoord san mi kisi fu a obia fu mi, na a sem antwoord disi a brada disi gi mi tu. Ma dan mi o taigi unu fa san na a sani. Te wan man of wan uma e seki anu, yu e si son leisi, den man e seki yu anu, èn dan den man e poti a tra anu go na ondrosei. Wan man ben taigi mi, mi ben yere a tori disi, wan sma ben taki a tori disi, wan man taigi mi, mi no man herinner mi moro taki. Na efu a tra sma abi hebi na en tapu, dan a hebi no e kon na yu, a e go na a sma baka. Ma mi obia, mi go aksi en, omdati a dei di a brada disi seki mi anu, mi ben wani du a sem sani san a du, Ma dan wan sani taigi mi no du, omdat zeide mi no ben sabi a betekenis fu en. Dan mi go aksi, dan a obia fu mi taigi mi taki, te yu e si wan man e du sowan sani, a betekenis na a e gi a lespeki nanga heri fasi, a e gi nanga heri anu, a e heri ati. Na a grani san a e gi yu èn a lespeki san a man e gi yu. Èn dan mi go aksi a brada Steven disi, èn a taigi mi a sem sani, daarom a e du en. Èn mi ben de gevaarlijk blij, omdat a fasi dati san mi kon leri na wan bun sani. Èn te yu no sabi wan sani, mi e taigi unu ya, no du en. Solanga yu no kon sabi saide, no du wan sani, no na apo wan sma. Te yu si wan man e du wan sani of wan uma e du wan sani, no go na apo, want a sani san a sma du of a e du, yu no sabi a betekenis. Na leki te yu teki wiri, yu si wan sma e teki wiri, dan yu go wani du en baka, ma san a man e du nanga wiri, yu no sabi. Èn so na a sani fu a seki anu disi, san mi no ben sabi, èn dan efu un no ben sabi san dati, tra sei, Pe un de. Èn efu un sabi en tra fasi tu, un mag seni wan boskopu kon taigi mi: luku brada Gino, mi sabi en sowan fasi tu, sowan fasi tu. Want iniwan man abi en vertaling ini a sani dati na seki anu. Èn kande a de leuk fu sabi den tra sani, sanede son sma e du en na a fasi dati. Dati na a tori dati mi ben wani kon gi unu, omdati a sani dati e psa furu efu un no si en, Maar mi e let bun op, daarom den man e taki altijd, te yu de a presi, gi yu ai wroko, gi yu yesi yere, èn gi yu mofo taki, èn yu mus sabi precies san yu e du. Omdati a no de so taki yu e du wan sani, omdati yu si wan sma du en, dan yu e go du en. Mensen, doe het niet. A no wan bun sani. Te yu kon sabi a sabi fu en. Dan yu go du en. Dan yu sabi, ei, sowan sani. Ma no go du ogri. No go teki ogri fu trawan futu, mensen. Mi e taigi unu, no du en. Dan leki fa mi taki tide, wi taki abra, disi na a pisi san mi ben wani tyari kon gi unu. Èn mi e taki abra disi Steven Valk, grantangi. Abra disi na echt wan geleerde èn a sabi furu. Mi e gi en grani fu gi a uit. A tra sani san mi o taki tide na obiaman èn sabi den sabi fu wan obiaman. Mensen, wan obiaman anga wan obia-uma. Den sani fu en, den sabi fu en, yu no sabi, want na obia sabi. Fu libisma fasi kande yu o taigi wantu sani san a kon si, dan a o poti a koko. Luku, mi o taigi wan sani, wan obiaman, a ini wan obia-uma, Den sama dati na libisama san Nana Tata Kedyaman teki èn gi den obia. Den no bai den obia, den kisi den obia. Den kisi a obia. Te wi e taki abra obia, mensen, un mus sabi taki A nen obia, son leisi den man e taki goro. A nen obia, mi no sabi pe den man feni a nen. Maar a vertaling fu a obia tori na wan obiaman, na wan man san abi moro dan, kon poti en, 10 konfo na en tapu san e bari. Moro dan 10 e bari na en tapu. Èn wan obiaman musu sabi iniwan tongo fu iniwan konfo san e bari na en koko. Meeste geval, altijd a de so, taki konfo e kon durende jaren, want den no e tapu kon, den e kon. Solanga nana na tata Kedyaman si taki na wroko san yu e du, na sabi san yu sabi, e go na fa a wani, dan iniwan sabi san yu mus abi fu du wan wroko o waka miti yu. Leki fa mi taki, pardon mensen, wan obiaman of wan obia-uma abi moro dan 10 konfo. Yu o aksi yusrefi san so furu. Efu yu si en so taki te yu e wisi wan voetbalteam, yu abi 12 na wan sei èn 12 na wan tra sei, na 24. Pardon mensen. Efu yu go bij, luku taki, èn si omeni konfo de tapu a grontapu, de san e bari tapu sma, den furu. Èn efu yu na wan obiaman, mensen, yu mus sabi taki yu mus kisi iniwan konfo fu den. Iniwan konfo yu mus abi. Yorka, bakru, yu mus abi. Sanede mi e taki dati? Omdat sanede a kan de wan dei doro taki wan sma waka na yu tapu, kon na yu tapu, a kon nanga wan konfo, dan a konfo bari na yu fesi, dan yu sidon leki obiaman, dan yu no e ferstan san a sma e taki. Na a konfo san a bari, yu no e kisi en na yu koko. Èn no e bari na yu koko ete. Dan yu sidon nanga wan degedege dape. Want yu no man yepi a sma. Yu no prei yepi a sma, want yu no man yepi a sma srefsrefi, want mi o taigi yu wan sani, efu yu no man ferstan, want efu wan obiaman no man ferstan yu te yu e taki, te wan konfo bari yu tapu dan yu e taki, dan a obiaman no man ferstan yu tapu, ferstan san yu taki. Dati betekent na a obiaman dati no abi a konfo dati, of no abi a yorka, of a no abi a bakru. Dati betekent na a obiaman dati mus taigi brada of sisa taki, yere, mi no man yepi yu. Sonten, sonten, moro furu, te den sma e taki mi no man yepi yu, dan a de so taki a man dati san e taki en na obiaman, a man dati no hanka, no teki sreka na fasi. A man dati, kon mi poti en so, lala, a man dati e prei obiaman. Oké? A man dati na prei e prei obiaman. Of a uma e prei obia. Taki obia e bari yu koko. Daarom a de bun altijd taki, zodra yu doro a obia kampu, yu ai mus gi wroko anga yu yesi. Zodra yu doro fesi a mofodoro, yu ai nanga yu yesi mus gi wroko, omdati yu mus luku ala sani lontu yu. Te yu doro na fesi na obiaman, èn luku na obiaman fa a de. Yu no man leisi en koko, ma en handelwijze yu man si. Fu wantu san mi sabi, mi o gi unu en. Te yu doro a obiaman, mensen, toch, yu doro, dan yu si feifi, siksi handlanger, of yu si wan lo sma mindri sei e sidon, dan den dringi sopi, den e dringi, dan yu mus sabi dape direct dati na wan rode flag, wan fraga e anga dape direct. Omdati yu mus sabi, efu yu teki so wan obiaman fu wroko fu gi yu, yu o bai wan lo sopi gi den, ala den man san sidon lontu dape, je gaat in je zak diep gaan. Dan te yu luku now a obiaman, dan yu si a obiaman abi wan grasi ini en anu e dringi, of yu abi wan sigaret ini en anu e smoko, of a abi wan batra palm of wan batra sani e dringi constant, dan yu mus sabi taki na obiaman dati, toch, A man dati a wan fromu obiaman. Sanede mi e taigi unu a sani disi, omdat sanede, wan obiaman te yu waka na en fesi, waka na en doro, toch? Efu yu si wan sma dape, of tu sma dape, of dri sma, te yu waka miti a obiaman, of fosi yu doro na obiaman oso, kande a man beli taki yere no, mi o abi sowan sma of sowan sma na mi. Mi e aksi lespeki fasi, efu yu no e feni wan fasi dati den sma disi dape. Èn efu yu taigi a obiaman no, of yu taigi a man taki ya, dan a obiaman disi o no meki den sma dape. Want yu sabi, a no ala sma lobi te trawan de a lontu te den doro a wan obiaman. Èn efu a obiaman no bel yu of no taigi yu noti, dan yu waka doro si den sani disi, dan yu sabi taki wan probleem dape. Omdat sanede, wan obiaman, son fu den abi wan lo handlangers, mi e kari den handlangers, den man gi den wan tra nen, mi yere, ma mi e taki handlangers. Èn yu mus sabi te yu si den handlangers, yu sabi yu o pai furu. Je gaat veel uitgeven. Efu yu saka dipi, a no wan probleem. Maar mensen, dape yu mus sabi taki wan rode vlag mus wai na yu ede direct. Ei, wan tori no bun dyaso, a tori disi no sidon na fasi. A tweede sani mi o kon now, te yu si a man e dringi of a man e smoko en sigaret, dan yu mus sabi a aanwezigheid fu a man dape, san e bari tapu a man koko, a konfo, wat san e bari tapu a man koko. Eerste plaats, a kan de wan tyiman, moro furu na tyiman, te yu si den man e smoko sigaret, na tyiman, want konfo no e smoko sigaret. Konfo na en sigara. Son konfo den no e smoko srefsrefi te yu sidon na en fesi. Oké? Te yu si a sani dati, efu yu go fu konfo wroko, te yu si a man e smoko sigaret, mensen, dan yu leki libisama, yu mus sabi taki yu wroko o waka kande niet eens 1%. Dan a de moro bun gi yu leki libisma fu waka gwe. Omdat yu no wani go du 1% na wan sma. Te yu go na obiaman, yu wani du, of obia-uma, yu wani du 100%. Yu no wani go na Jan, dan yu go na Anne, dan Anne e du afu, Jan e du afu, dan yu go baka na derde, Robert, dan Robert e du wan tra part baka. Dan a betre yu libi fu a tori de, yu go suku wan moro bun sabisama. Sanede mi e taigi unu dati, te yu doro na fesi fu wan obiaman, a obiaman kruderi anga yu, a koti a luku, a kruderi, a obia fu en kruderi anga yu, dan te yu de gerust san obiaman taigi, dan yu mus sabi direct dape, na obiaman disi, na obia san sidon dape, a si na wroko fu yu, a sabi na wroko fu yu, a sabi san a mus du. A no wan sani, a sabi precies na wroko. A no taki te yu mu opo na a man dati, of a uma dati, dati yu o go na wan tra sma. Nei, te a man obia taki, te a obia taki anga yu moi, a sori sori, den pasi a sori ala sani, a no seri ala sani, a sori wan. Tyi so nomo. Wan na du, wan yere mi o taigi wan sani, mensen. Wan obiaman toch, kon un taki wan obia. Un mus sabi wan obia, leki fa mi taki, abi moro 10 bakaman. Te yu sidon na a man, dan a man sori, a man kari dri obia, dri konfo na yu tapu, dri konfo e bari na yu tapu, kon un taki a man si den. A man taki kisi, kande a man taigi wan nomo, kande a man taigi tu nomo. Kande a man taigi wan sani nomo, a man taki luku, wan famiri, yu abi wan famiri problem. Want a man no kan go a konfo te a man si a sani dati. Kande a man taki, ei, yu abi bun sani, sani, a obia taki yu abi bun konfo, ma yu abi wan famiri sani. Èn te a man taigi yu abi wan famiri sani na yu tapu, dan yu sabi Konfo no e doro dape ete. Want a obia mus dresi na a siki fosi. A famiri tori, a famiri sani. Efu a wan kiri fodu, efu a wan yorka, efu a wan bakru, of efu a wan sweri sani. Te mi e taki sweri, libisma, un sabi san na sweri. Sweri na san sma meki. Na obia san sma meki, kon poti en direct dape. Na obia san sma meki, sma teki wan bakru, of a teki wan yorka, dan den bigin wroko nanga en. Dati a sweri. Ma yu sabi son sma e taki konfo a sweri tu, maar mensen, no. Sweri, na den man meki a wortu sweri, dan a tan, èn wan tra wortu fu en no de, no meki, kon poti en so, dan wi e taki a sweri. Den sma fu tapusei den taki sweri, a sweri gado. Den taki, den kari ala sortu fasi, den kari ala sortu sani sweri. Ma mi e taki, wan sani san wan libisama go teki, go teki, pramisi en sani, mi e taki a wan sweri. Mi no e kari en wan kunu. Mi e kari en wan sweri. Want na wan, kon poti en wan meki sani, wi e kari en. Kon poti en, kon no taki sweri moo, wi e taki Sama sa go teki sani san a meki sani, wan meki bakru of wan meki yorka, dan den sani dati, efu wan sma kon doro na wan obiaman, dan a man taigi taki, yu abi wan bakru na yu tapu san yu famiri go teki, of yu abi wan yorka de ini a famiri bere san yu famiri go teki. Son leisi moro furu a e taigi taki go aksi yu famiri fosi. Want den sani dati a moeilijk sani, omdat wan lo sma no e ferstan abra famiri go teki sani. Dan leki fa mi taki fu mensen, dan a obiaman disi musu wroko a sani disi fosi, fosi a go doro, fosi a go poti yu winsi, winsi yu abi konfo, yu abi konfo san e wroko. Te famiri sani de ini a bere, dan yu no man bigin wroko srefi, a obia no man sreka yu fu poti a pangi, omdat saide a no trobi san yu du, of fa yu du en, of fa yu o go du. Yu kan wasi omeni watra, yu kan du iniwan sani. Maar efu a sweri, kon mi no taki sweri, efu a sani fu a famiri no poti na fasi, dan a no trobi leki fa mi taki san yu e du, omdati a man dati o de a fesi altijd. Mensen, mi o taigi wan sani. Sonten a de, a de mi, a de so, kon poti en so, a de so, taki sama e prakseri taki te sani e bari den, na den sma san abi famiri sani, te sani e bari tapu yu ede, yu e prakseri na wan ingi, yu e prakseri na wan kromanti, yu e prakseri na wan apuku, yu e prakseri na wan luwangu, of a sani e taigi mi na luwangu, mi na wan apuku, mi na wan kromanti. Mensen, efu yu abi famiri sani, èn na wan bakru, dan moet je weten, a tyiman disi, a e prei gi iniwan sani. A e prei gi yorka, a e prei gi iniwan konfo. Iniwan konfo. Èn te a prei en so gi mensen, yu o skreki. Yu o denki taki ai na disi, want a man, wan man taigi wan sma. Ba tyiman, te den man e kon so, yu o prakseri na wan dibri bari kon so, brada. Oh, mensen. San mi e taigi unu, omdati mi si en kaba. Te a man disi e kon, brada, a man e kon leki wan dyebri. Efu un sabi san wan dyebri, fa wan dyebri e kon, mensen. Te wan dyebri e kon, a man e bari. Dan a man e naki ensrefi, dan a man e opo en anu. Dan a e bigin bari. A leki san a tyiman disi e du en tu. A tyiman e, mensen, yu sabi fa wan tyiman e du toch? Teki wan tyiman, te yu e taki, meki a taki Nederlands gi mi, a mus taki leki wan Hollander. Wan Srananman, wan Sranan tyin. Teki en, dan te yu meki a act leki wan Nederlanders, wan Hollanders, dan yu e si efu a no du en. Of meki a luku leki dyaso na Amerika, meki wan pikin nengre, want mi dochtertje e du en tu. Te yu meki a act leki wan Southern, den Southern sma fu Southern, South America, South America, fu dyaso, wi e taki South, den man e taki wan sortu fasi. A e du en. A leti san a pikin man disi e du en. A bakru disi a so. A bakru disi, a kan teki prei taki a e nyan grasi, broko grasi. Ma yu luku san a e du, a e broko en gewoon. Of te a broko en, a luku en, luku en, luku en, dan a poti a wan sei. A man disi na master ini a sani dati. Kromanti, a man o dyompo, snapu tapu en futu. A man o dyompo, dyompo ala sani. Na wan tyiman. Fa yu e sabi leki libisama efu na wan tyiman, efu yu abi a sabi fu en. Efu yu abi a sabi fu en, èn efu yu a wan obiaman san miti en, dan yu kan poti en na en presi, te en taki brada, of yu e taki mati bakru, fa yu de? No prei gi mi, bika mi a bakru. Yu si. Dan a o tii, dan a no du neks moro. Omdat den sani disi, te yu abi famiri sani, a no kunu, sma e kari en kunu, ma a no kunu. Na te yu abi den famiri problem disi, dan den sani disi o pasa. Ma na wan obiaman tan miti nanga den famiri sani, a sabi precies fa a mus handel den. Daarom wan obiaman, wan tru obiaman, san sidon na bangi, san sabi den sani disi, en o taigi direct taki luku, yu abi wan famiri problem. En o taigi taki yu a konfo, ma mi no man doro dape ete, solanga a pisi disi no seti. Yu no mus kisi mandi, yu no mus kisi mandi, noiti yere famiri abi sani ini bere. No kisi mandi, omdat sanede, a no wan bigi sani. Yu abi sma e taki, ya, a no wan bigi sani. Yu abi sma e taki, ya, mi no e bemui. Yu abi sma e taki, ala sortu sani. Yu abi obiaman e taki, ya, a no wan bigi wroko, disi, dati. Mensen, mi o taigi wan sani. Solanga na bakru of a yorka, of a kiri fodu, no teki mandi gevaarlijk, no kiri, dan a no wan bigi sani. Èn efu na wan famiri bakru, toch mensen, mi e taki bakru omdat na san mi e kari a man bakru, mi e taki tyiman, mi no trobi fa mi e kari en, mi no trobi. Mi e kari en fa a de. Efu yu abi bakru, famiri bakru. Te mi e taki famiri, iniwan famiri abi bakru. Iniwan pranasi abi bakru, un sabi. A wortu bakru no de wan sani san un frede fu taki, mensen. Bakru a no wan wortu fu frede fu taki, mensen. Na wan wortu tyiman, bakru. Dus den a konfo dati a no wan ogri konfo, mensen. Mi mus leg un uit, un no frede kari a un nen dati. Libisma meki en takru. Libisma poti en so. Libisma gi en takru nen. Ma bakru, mensen, na wan fu den top. Srapu. Sabi. Gi. Mensen. Dati a wan bakru. Wan fu den. A no en na master. Master no de. Master na Nana Aki-Djama. Maar a man dati na wan fu den. San no abi syen, san no abi noti. A no abi trobi anga neks. Te yu e teri en, a no abi trobi efu yu famiri go teki en wat. Mi no abi neks te maki anga sani dati. Mi no wani yere disi dati dati. Mi sabi wan sani. Na teri sabi fanowdu, na te wan un mus gi en. Mensen, te mi e taki, mi e taki fu mi. Bika mi abi wan bakru. Mi no e syen fu en. Mi mus taigi un prei, mi abi wan bakru bika mi a wan obiaman. Bika mi abi kabra san e bari a mi koko. Èn te yu abi kabra san e bari, mensen, disi a obia tori wi e taki. Te yu abi kabra san e bari a yu koko, Dan efu yu no abi wan bakru, dan yu a no wan obiaman, den no e kisi, dan kabra no e bari koko srefisrefi, mensen. Dan prei yu e prei obiaman. Prei yu e prei fu en, ma te yu a tuutuu obiaman, dan yu de leki fa mi de. Dan yu taki leki fa mi taki. No abi syen fu bakru. No abi syen fu yorka. Bika efu yu a obiaman, den alamala e bari koko. Dan leki fa mi taki, bakru a bakru. Un no mus syen fu en, un mus brasa en, lobi en. Bika a de. Den de. Un no mus lon gi en gi den sani disi. Yu sabi toch, no meki sma law unu. Taki a bakru disi, bakru disi, no, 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 moro takru so sa. Mensen, te yu poti yusrefi, luku yusrefi ini wan spikri, dan yu si efu yu no takru. Dan yu luku efu yu no takru. Yu sabi toch, den ogri san yu e du. Den ogri san yu e du, mensen. Mensen, mi o taigi wan sani. Mi lobi mi bakru yara. Mi lobi iniwan konfo fu mi. Mi lobi a obia fu mi. Ma mi lobi mi bakru. Yu sabi toch? Disi na obia tori, mensen. Mi e taki obia tori. Omdat san ede? Sama. Libisama e gi libisama poo nen. Èn den e gi konfo poo nen. Daarom, mensen, un mus sabi taki te yu abi famiri bakru, toch? Èn mi e taki abra bakru san sma go teki èn famiri bakru. Famiri bakru na bakru san de ini a bere kaba, ben de bifo bifo. Leki pranasi. Ini pranasi abi bakru. Ma den sama na pranasi den no e teri den bakru. Mi na leki obiaman, mi e taki fa a tori de. Den no e teri den bakru, omdat den e gi den bakru poo nen, dan den no wani teri den bakru. Den e frede gi wan bakru prei tu. Omdat den e gi bakru poo nen. Ma ini wan bere, ini wan pranasi abi bakru. A no trobi fa a de. Ini wan famiri abi bakru. Omdat solanga yu e libi na geestelijke wereld, yu abi den sani disi. Ma te yu abi bakru, no teki en fu du ogri. Libi en pe a de. Ma yu mus teri en. Yu mus kari en te yu e wroko. Yu no mus syen fu kari en. Te yu du yu sani, yu no mus taki mi e du sani so, so, so. Ma dan yu no e teri a man. Ma son sma, son pranasi e teri en, so yu si den trowe sukru sani, den trowe kuku. Na fu a bakru den e du en. Ma sonten den no e taki san ede den e du en. Den taki ai, mi e trowe gi den konfo. Ma yu si den trowe sukru sani anga kuku anga sani. Ma den no e taki mi e trowe gi a bakru. Omdat den e si en. Mi ten taki mi e trowe mi sukru sani, taki ai baya, un nyan dringi, baya, tyiman baya. Teki nyan dringi. Daarom mensen, te yu abi famiri bakru, of te wan bakru de ini a famiri san yu sama go teki fu afo afo, yu noiti mus frede, yu noiti mus de nanga degedege, yu mus go du onderzoek. Èn a obiaman, wi e go baka a obia, a obiaman o taigi yu tu taki yu mus go du onderzoek. Yu mus go onderzoek na a rutu fu en. Èn suma yu wani tyari kon, toch? Suma yu wani tyari kon fu du a wroko, dan wi o du en. Ma mensen, un mus sabi tu taki, na obiaman no verplicht yu taki na a heri bere fu yu, efu a 20 famiri de ini a bere, of 30 famiri mus doro. Nee. A verplichting fu na san a man e taigi, na wan lei, na wan bonse lei, na wan bonse fufuru. Na efu yu abi 30 sma, dan man aksi alamala 1000, 1000 dala of wat de hel den man e aksi. Dan yu sabi na 30.000 dala yu mus pai, of 30.000 euro of 30.000 extra den mus pai a man. Daarom den man e taki, a heri famiri mus de bij. Nee, mensen, het moet niet. A no mus so. Solanga yu go sabi san na, san a man disi wani, of san a yorka disi, of san a kiri fodu wani. Solanga a obiaman go feni sabi precies san mus gebeuren, dan heb je geen probleem. Dan yu e tyari wantu pikipiki, wantu sma den e tyari kon, winsi a feifi a no trobi, winsi a fo a no trobi. Suma na kon dati den e saka. A so mi taki, ei, luku no mensen, leki wan obiaman mi o taigi un plein, suma wani kon dati den e saka. Sanede mi e taki dati? Omdat sanede, omdat sanede, furu den, frede, of furu den, want a obiaman o taigi yu efu den du sani fu en kaba yara. A obiaman o taigi yu taki efu den du sani, of den du bun, of den du ogri. A obiaman o taigi. Dan yu mu weten, dan yu mu du dati. Ma mensen, a tori dati, a dyesi leki wan ingewikkeld. Ma te yu doro na fesi a obiaman, dan obiaman o leg yu uit rustig. A man o teki en ten. Ma te yu si wan obiaman, yu doro na fesi a obiaman, obiaman na ten. A man na brr, a man banga yu. Dat betekent a man kan de abi feifi, siksi sma e wakti en, dan a man na ten gi en. Daarom te yu go fesi wan obiaman, of yu go na wan obiaman oso, taampu kon poti en so, leki fa den man e kari en, dan yu mu sabi, efu yu si sma ini rij, toch, a no trobi bun a man de. A man o gi yu wan bepaalde tijdstip fu behandel yu. Na leki te yu go na wan wetiman datra, a man e taki 15 of 20 minuten na fu yu. Baka dati yu mus opo. Mensen, son obiaman, a man e wroko nanga schema, èn a man e wroko nanga en moni. San a man mus wroko a dei dati. Dan obiaman dati, mensen, mi o taigi unu. Mi e lafu a tori, yo. Mi no taki un no mus go na den man disi. Maar belachelijk, mi o poti en. Omdat sanede, mi de ernstig baka, mi de altijd ernstig. Omdat sanede, te yu doro na fesi a obiaman, awinsi a heri dei, yu sidon nanga a man, dan a man nanga yu e kruderi, na problem, na tori san yu waka, na trobi sortu tori, sortu sani yu waka miti a man, a man mus abi pasensi gi yu. A man mus arki yu nowtu, rustig, en leg yu uit yu tori. A man no mag abi, a man no mag posi ten gi yu. A man no mag dwengi yu of pusu yu gwe. Omdat sanede, yu e go na a man, bika yu de a nowtu, èn yu kisi en fu en fu kon na yu, èn na wan bigi grani dape, te yu doro na fesi wan obiaman, na wan grani, omdat sanede, yu e poti yu libi ini a obiaman dati anu. Son obiaman no sabi a sani dati. Son obiaman no e denki a sani, son obiaman denki, ah. Luku, mi o taigi wan sani, mensen, toch. Mi leki wan obiaman sidon dya, a no leki, mi na obiaman sidon dya, dan te wan sma waka doro mi, dan mi sabi taki a sma kon na mi, èn a sma kon na mi ini vertrouwen, èn en nowtu a poti en, kon poti en wan 80% ini mi anu fu yepi en. Dan mi no kan go plei of te yu a sma, yu abi 20 minuten of yu abi 15 minuten. Awinsi a sma wani teki heri dei taki nanga mi, mi no abi trobi. Awinsi a obia sidon, a e koti na luku, mi no abi trobi, mi no abi trobi. Bika te wan sma e kon na mi, mi no e meki afspraken nanga neks. Tenzij mi meki wan afspraak ini a mamanten, dan ini a bakadina mi abi wan tra afspraak, dat betekent mi gi a sma moi ten, èn mi no denki o go te nanga bakadina, maar na wan voorbeeld mi e gi unu taki 2, 3, 4 uren of 2, 3 uren mi e sidon nanga sma e kruderi, omdat sanede, dati na wan obiaman. Wan obiaman a no soso fu koti luku èn sani, ma wan obiaman mus arki bun. Èn a mus abi pasensi. Want efu yu no abi dati leki wan obiaman, dan mensen, dan mi o taigi un eerlijk dati a wroko dati a no fu yu. Omdat sanede, efu yu no abi pasensi, èn efu yu no lobi a wroko san yu e wroko, dan yu no e du en. Bika yu wani du en. Yu e du en omdati yu abi tra sani ini en san yu e meki, dan yu e du dati. Maar san mi o taigi unu taki, wan obiaman na wan pikin fu a Nana Tata Kediama, èn wi alamala na pikin fu a Nana Kediama anga den konfo. No wan fu unu bigi. Èn wan obiaman mus sabi taki na obia a no fu yu. A e bari yu koko, ma no yu abi en. Na wi alamala abi en. Awinsi a obia e bari tapu Kenneth, of a e bari tapu Steven, of a e bari tapu mi, leki fa a e bari tapu mi, a no leki a e bari tapu mi. A no mi abi a obia. A obia na fu wi alamala. Lespeki en, èn gi en grani. Dati na ala. Te yu doro na en fesi, gi en lespeki, gi en, ma no kari en basi, no kari en p'pa. Noiti no kari wan obiaman basi of basi. Den sani dati na wan, yu e saka den konfo fu yu, yu e saka yusrefi. A no lespeki yu e lespeki a man, a obia so wan fasi, of a man, of a uma. Nee mensen, no du en. Yu na yu eigi basi. No wan sma yu basi. Den sma san e du dati abi wan denki fu densrefi, mi e taki en plain. Mi na plain, mi no e plei, mi no e kon nanga lawlaw. Den abi wan denki gi densrefi. Basi no de, basi no de. Yu na yu eigi basi, leki fa mi sidon dya, mi sidon dya nownow de. Mi na mi eigi basi. Mi obia na basi fu basi, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, pope fu pope. Dati na mi, mi na dati. Ma mi a no no wan sma basi. Mi a no no wan sma gado. En daarom, mi e taigi unu ya, efu wan lespeki wan obia, wan libisama, du en gewoon. Taki, baada, sisa. Efu a obia de, taki ba obia, mi e lespeki, mi ná sabi nen. Ma efu yu abi wan nen, te yu man nen, da mi o kari na yu nen. A dati. Ma no go taki basi, no go ba papa, no go taki neks, neks. Go taki ba, lespeki nanga grani. A so a be de, èn a so a de. Basi, na wi abi wan denki fu unsrefi. Daarom mensen, dati be de a wroko fu a basi, fu a basi de. A sabi fu wan obia, mensen. San wan obia abi, wan libisama no man abi a sabi, no man sabi a sabi. Te yu si wan sma taki a abi sabi fu obia, dan mi o taigi en taki, plei mi o taigi plei now ya, a e lei. Bika sanede mi e taki a wan lei, omdat wan obia no leli asiboi en sabi. Yu o sabi san yu si te yu wroko, yu o poti a yu koko. Ma san yu yere te a e taki son leisi, yu no man ferstan. San libisma abi, na san den e si, dan den e poti a den koko. Dan den taki den abi sabi fu obia. Yu no abi sabi fu obia srefsrefi. Bika te wan libisma waka kon na yu tapu toch, dan yu no abi obia na yu tapu, dan a sma taki, ei, mi futu broko, of wan soro dya. Ma obia no de a yu tapu, dan yu taki ai kon. Den o prakseri, ai, mi si a obi a ben teki sowan sani, sowan sani, a ben teki sowan tabaka, a ben teki dran, a ben teki disi. Ai, kon mi o poti en gi yu. Ai! Yu so de! Kon mi dresi a futu dya. Bai taki. Mensen, a futu fu yu no o dresi. Want te na obi a teki a dran of a teki a tabaka of wat, a poti en na en anu. Toch? Dan o sreka en. San obia o taki dape? San obia o blo dape ini en anu? Èn san o blo poti tapu a futu fu yu? Na asiboi no sabi noti. A no taki a wan asiboi no de bij. Ma a sabi san a obia du, a no abi en. Sama, toch, te i si sma e wroko, te i si obia e wroko, toch. No go luku den e poti a yu koko, mensen. Solanga obia no kon taigi yu taki luku, yu kan teki sowan wiri, sowan wiri, sowan yuru wiri, yu kan du sowan sani. Ma permisi yu mus kisi fu a obia fu du en. A obia mus de bij te yu e du a sani dati. Ma mi no taki te wan sma si san a obia du, a go du a no wroko. Mensen, un mus arki bun. Kande a wroko, protegi. Kande a wroko voor altijd. Maar san mi e kon tapu en taki, a sabi san a obia abi. Te a e meki wan watra, te a e dresi wan sma futu nanga soro, of te a e dresi wan broko anu of wat, of te a de e sreka wan, e poti wan konfo na en tapu, poti wan konfo na en fasi, te a go piki en wiri, te a go teki en batra, dan a teki den sani, dan a poti en, dan a du en sani, a sreka bigin sreka. Dan sonten, sonten, yu leki libisma, kon mi taki en sonten, sonten. Mi mu poti en leki fa a de. Te mi go piki wiri, te a kon fu mi go piki wiri, a no mi bika. Ai, si mi no sabi wiri, yara mensen. Un no kon, mi no sabi wiri. Na te a konfo kon, dan a konfo piki en wiri, dan a konfo poti en, dan a konfo teki en prapi, of san a teki, dan a bigin sreka den, a bigin masi den, dan te a masi en, dan a poti en watra, dan a go na en, dan na, efu a na wan apuku, efu a wan kromanti, efu a wan lewangu, efu a wan ingi, dan yu o si so, dan a ingi o doro. Dan a ingi o sreka watra. Of yu o si a apuku doro, of yu o si a kromanti doro, dan a kromanti o sreka watra. Mensen, a so a e go. Bika efu yu o wasi wan apuku, of yu o wasi wan kromanti, wan obiaman no go masi den wiri, dan a trowe en ini a pemba, ini a prapi, of ini a tobo, dan a poti en sidon, dan a waka gwe. Dan te a yuru doro a waka kon na yu, a taki kon go wasi. Ma a no sreka watra, a watra no sreka. Na a obia of a konfo no kon, dan a no sreka watra, mensen. Kande yu no si a sreka, maar san mi e taigi unu taki, iniwan watra san wan obia meki, a abi sreka fanowdu. Na obia, na konfo, san a watra de fu, o bari kon, èn te a bari kon, na ini tongo o taki, winsi a konfo dati e taki kriyoro, ma te a kon fu sreka watra, dan yu o yere, efu a wan apuku, dan yu o yere o taki apuku tongo. Efu a wan kromanti, dan yu o yere o sreka ini kromanti. Efu a wan ingi, dan yu o yere o kon ini a ingi tongo, dan o sreka. Efu a wan papa gado of wan fodu, dan yu o yere, of wan aisa, dan yu o yere ini den tongo o sreka watra. Efu yu de dape, a moi, a leuk fu si, fa a watra, yu mag dape fu si te a watra e sreka. Want a watra na fu yu, na fu a konfo fu yu. A sani dati moi fu si, ma wan sani san yu o si san moi, na tongo yu o yere san a e taki. èn fa a e du. Want ini den sani disi san e pasa na sani san mi e taki altijd, efu yu man te yu e go teki sreka, te yu e go du yu sani. Efu yu man kan film den sani disi, èn abi den sani disi fu sori den pikin pikin fu yu san e kon. Son leisi a mag, son leisi mi no sabi efu a no mag of wat, ma mi no abi wan problema nanga a sani dati. Dan mi no sabi efu a obiaman abi wan problema, mi no denki. Dan yu kan sori den fa den sani disi e go, èn na wan bun leri. Leki fa mi taki, mensen, na sreka fu watra e go taki na konfo san a watra de fu, a fu kon sreka watra. Son sma mi no sabi san den du, son obia san den du, ma mi de 100% zeker, na watra abi sreka fanowdu. Yu no kan poti wan watra, da obia of a konfo no sreka watra. Is niet mogelijk. Efu a wan bakru watra, na a bakru o kon sreka watra. O kon taki en mofo. Efu a wan papa gado, o kon du a sem. Efu a wan mama gado, o kon o du a sem sani tu. Efu a wan yorka, a yorka o kon du a sem sani. A no trobi sortu konfo, a no trobi san. Sabi fu wan obia, na a obia wan sabi a sani dati. Wan libisma no sabi, bika efu wan libisma ben sabi, dan a no ben abi obia fanowdu. Toch? Efu a libisma ben sabi fa a musu dresi wan, seti wan apuku, dan a libisma no ben abi a obia fanowdu, a no ben abi a konfo fanowdu. Daarom a koni de na a obia. A libisama e tyari na obia, èn a obia e gebruik a skin fu du a wroko. Luku, iniwan obia abi en eigi sabi. Verleden week mi ben taki a sani disi, taki yu kan go teki wan batra, a obia fu mi kan go teki wan batra, dan a sreka en fu wan kromanti, toch? Dan a sreka a batra, dan a waka go tapu a libisama, dan mi tyari a sma a batra. Te mi e taki, te yu wani wasi en, of te yu wani meki a bari kon, yu wani meki a doro kon, mi opo a postu meki a kon, pe a de. Dan mi kan teki wan batra, a obia fu mi kan teki wan batra taki, oké, mi o teki a batra, ma bifo a obia teki a batra gi a libisama, a obia o sreka a batra. Omdati iniwan sani san a obia fasi abi fu sreka en, fosi a gi wan libisama. Fosi a gi a konfo. Da te a gi en, kon un taki o kari, a no o wani. Te a si taki luku so mi o kari a konfo fu a sma disi kon, da a gi a batra. Brr. Da a taki hori. Da a bigin taki wantu sani. Kande a bigin singi. Kande a bigin taki. Da i si a sma bari kon, a konfo bari kon. Ma i kan si Steven, no. Toch? Poti wan tobo anga watra. Da taigi a sma taki go sidon fesi a tobo. Of a teki a sma, da te a sma drai lontu, da a poti en tnapu. Da a bigin taki. Da di a e taki fesi a tobo, da a konfo bari. Da mensen, den a no taki taki. Na a watra san Steven meki, anga san mi obia meki, san mi obia teki, a batra san mi obia teki. Na wan heri tra fasi den tu sani dati geschieden, ma na wan fasi, omdat zij de Steven si taki fu kari a konfo kon, a mus du so, a obia fu en si taki luku na so mi mus du fu kari en. Mi obia si taki a batra disi san mi sreka, Na so na konfo disi o kon. Ma wan foro, son sma e si taki a sani disi na wan bruya sani. Mensen, a no bruya. Unu e bruya unsrefi, omdati wi e go denki tra sani san un no mus denki. Un mus denki, a enigste san un mus si taki, ei, na konfo dati bari kon, na konfo dya, a bofo Steven, brada Steven, san a du dape, bari kon. Èn a obia fu Gino, na konfo san, a sma san, a konfo fu en bari kon. Dati wi mus sabi, dati wi mus si. Na positief sani un mus si. Ma efu wi go denki tra sani, taki, ei, a man dati gebruik watra, a man disi gebruik dringi. Fa a sani a no wan. Mensen, mi o taigi wan sani. Iniwan obia a obia. Iniwan konfo a konfo. Iniwan bakru a bakru. Iniwan yorka a yorka. Toch? Dan un mus sabi taki wi alamala a no wan. Mi kan taki mi e nyan sowtu anga aleisi. Brada Steven taki mi no e nyan sowtu aleisi, mi e nyan gewoon aleisi. Mi no wani sowtu ini en. Den tu sani, ala den tu sani o furu mi bere, a sani o furu mi bere, a sani o furu brada Steven bere tu, toch. Bruya no de, a sani san un mus luku, a resultaat. Na resultaat un mus luku. Un no mus go denki furu, un mus luku, ei, a sani dati sa. Omdati, sanede mi e taki a sani disi, omdati wan lo sma e bruya, omdati den si verschillende sani, ma den wani ala sani mus sa wan fasi, omdati sanede katibo de na un koko, a Bijbel sani, omdati a Bijbel na wan buku, èn wi e denki ala sani san de ini a buku na wan fasi, èn iniwan Bijbel abi en sani. A Bijbel na wan mix sani, mensen. Un puru a katibo sani uit un ede. Un puru den sani uit un ede. Mensen, un puru a sani dati. A Bijbel na yari en yari en, den mi e taki a sani nonsens. Mi e kari en nonsens. Mi mag. Mi mag. Mi mag. Un konfo a no meki. A ben de bifo libisama. Èn iniwan konfo a konfo, iniwan obia a obia, iniwan yorka a yorka, iniwan bakru a bakru. Daarom, wi alamala a no wan. Wi alamala a no wan. Wiki yu sama fu Sranan, mi o taigi wan sani. Wi alamala no mopo na wan dorpu na Afrika. Un afo afo. Un mopo na verschillende dorpu. Dan mi o taigi wan sani ya so tu. Un mus sabi, na tongo san wi afo afo ben taki, den tongo, a meeste tongo san ben de, san den ben taki a Kromanti, dan yu ben abi Apuku, dan yu ben abi a Loango. A sonten sonten dan yu ben abi a na papa gado, mama gado tongo san den ben taki. A dati a ben de tongo san den sama ben taki. Èn meeste tongo san den ben taki ben de den konfo tongo. A dati den afo afo fu ben taki. Ma un sabi, mi no abi fu go baka taigi unu san pasa di den tongo dati lasi. Ma now den konfo fu unu e taki den tongo dati. A so wi e taki den tongo, den konfo e bari un ede. A so yu e si mi fa mi sidon dyaso, mi e taki iniwan konfo tongo. A no gafa mi e gafa. Mi no e taki en gewoon leki so mi kan kon. Leki fa mi de dyaso, mi kan bigin taki Kromanti kon. Mi kan taki Apuku kon. Mi kan taki a Dyaini tongo kon, mi kan taki iniwan tongo. Mi no abi du neks. Efu mi taki so, bari so, efu mi taki, a so mi e bigin taki a tongo. Ma mi taki altijd, a radiostation fu mi, mi no e taki tongo e meki sma arki, dan den no man ferstan san mi e taki. A no abi waarde. Èn mi no e prei taki tongoman, omdati te tongo mus taki, a e taki fa mi taki. Te mi tan wan konfoman, dan konfo de na un ede, dan wi e taki na a tongo na fasi. Dan wi e taki tu, da tu bigi, tu konfo sama e taki. A no te sma e wroko wan, mensen, da tongo e taki. No. Te brada nanga brada miti, konfo nanga konfo miti, da ini a tongo, ini a miti san wi e taki, ini a taki wi e taki, da wi e bigin taki a tongo. Da wi e ferstan unsrefi. A so, mensen. Mensen op Facebook, grantangi fu den sani. En mensen, mi o go even 5 minuten. Go doro, omdat a pisi disi a wan belangrijk sani, omdat un mus sabi taki den sabi fu wan obia, den sabi fu wan obia, fu obia, wi libisama, wi e prakseri un abi den. Nee mensen, a sabi san wan obia abi, no wan sma no abi. Kande sama membre 1%. Ma den 99%, yu no abi en, yu no sabi en. Èn un no mus luku taki den moslim, den hindus, den christianen di abi buku fu den sani san den abi, di den geloof. Ma wi kriyoro sama no abi, a no taki un de onder mensen. Un no de. Efu un sabi fa un de leki kriyoro sama, den konfo san wi abi, san wi kan du, a makti san wi abi. A sabi san den konfo abi. Mensen. En daarom wan lo sma e frede gi unu. A no taki dati un ogri. Ma a sabi san wi abi. Daarom mensen, un no frede taki ini san wi e bribi. Un meki sma sabi taki winsi pe yu de, a no trobi pe yu de. Taigi den sma mi na konfo sama. Mi e bribi ini konfo. Te yu taigi den konfo den no man ferstan, yu taigi den mi e bribi ini fodu. Dan den o sabi direct, daarom. Den o si wan. Mensen, un proberi en. Taigi sama yu na fodu sma, den o si. Den o teki wan bek, den o waka pikinso go nanga baka gi. Omdat zij de, den e frede. Omdat zij de, den sabi den makti san den konfo abi. Den sabi san fodu kan du. Daarom mensen, un no frede taki wi a bakru. Un no frede taki wi a yorka. Un no frede taki wi a wikiri fodu. Un no frede fu den sani dati fu hori a baka. Fu un no du san yu mus du gi den. Nanga den konfo. Kon teri den, lespeki den, brasa den. Dan wi o si. Mensen, mi sabi na a program disi, san mi taki tide, obiaman nanga sabi fu en. Efu a de taki un sabi en tra fasi, Efu a de un abi vragen, un man bel mi. Èn efu un wani un kan send email, SMS. Èn un sabi mi radio de te beluisteren eenmaal 24 uur na www.wintipokuradiostream321.com. U kan go tapu mi Facebook website, a de dape. Èn mi e drai eenmaal 24 uur. Konfo poku. Sowieso wan storing de, ma un tan arki èn refresh un page, dan den sani o bigin. Èn tapu satra neti, mi abi wan winti prei, a satra neti san e kon, mi abi wan winti prei. Dyaso, tapu Radio Guya Konfo. Èn kande mi du en live tu tapu YouTube mensen, of èn tapu Facebook, maar mi o taigi unu. Èn mi wani bari un alamala wan bigi odi. Un alamala san arki tapu Facebook, grani dape, lespeki nanga grani, te na nana, te na tata, kedyaman, kedya. Pon san den man e taki, ma mi taki go, kedyaman. Èn den sma tapu YouTube, mi e taki un grantangi, un teki a ten fu arki, èn den wan san ben arki live tapu Radio Guya Konfo. Mi e bari un alamala wan odi odi. Ini a nen fu Nana, ini a nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba. Profe fu profe, dati na mi obia. Mensen, un alamala abi wan switi sonde. Èn wan switi neti, wan switi bakana. Èn un tan tyun tapu Radio Guya Konfo. Èn mi wani bari fu dya uit ala sma san de abra watra, san de, san no de na Sranan. Un hori unsrefi, un power unsrefi, un yepi unsrefi ini a konfo, un tan bribi ini a konfo, bika dati na wi, èn dati na a krakti fu unu. Dati na a krakti fu unu, na den man disi e gi un krakti, na den man e wiki un anga olo ala mamanten, e go sribi anga un ala neti. Dan un mus lespeki den, èn teri den, mensen. Èn mi e bari den sma na Sranan wan bigi odi, ala den luisteraars, den wan san luku, anga den wan tapu Facebook, mi e bari un alamala wan bigi odi. Èn mensen, odi, odi! Mi e si un baka tra wiki, zonde, anga of satra, mensen, satra, dan wi o abi na Winti Poku, mi o taigi unu o ten, sortu yuru, ma satra san e kon de, wi o abi wan Winti Poku, wan ala kondre prei, mensen. Un tan tyun fu tra wiki zonde. Doei, doei!